what activities you can say ward yao in terms of Chipara? Bwana tigancha keiga. Aso mwako etete kero mwa MC alikoye ku 27 million. Tari nkoye gumbwatete ka kusembegete benki. Okoleta magenderero oganitie akorwaye ward yao at 27 million. Right. Public participation nja akoretu goyeta for example nkia bananchi batagete. Buna bano mwako no mutangani na begete million 15 ase Chipara. Alright. Chindi ngamana kubage bintu binde. Bono Chipara ase chipese china bita Chipara na ara korire Chipara nke. Para bune je kuru etono igulera secondary igulera dispensary igulera satellite na nyakolire to completion. No nya section gitenja tabugete kuchumuino chigulera Catholic Church na korete pale yo there is a small section yidigalete with time God willing ninje nya tabuki. Pale ndenero erete ekurukuna ria sota kisaba kwa ward office ria yiga pale yo igerete. Para yende kurukunga gitare woruto junction magenge secondary road pale yo igerete. Pale ende ekurukuna gikomba Onyamose road a small road igerete. Pale ende kurukunga ria waka junction ria Maranga road pale yo igerete. Wani para ne iga ase ward yane ekurukunga omobera Kemuliko road egachago gokorwo egakorwa 3/4 a quarter is remaining. Abana enchi abantu banembale na n'uburona ngaki nakipale tegeire gati lakini ngo bashwanga kilometer etikalete erinde taboke Kemuliko ase yale kuikera nkonye korande. There is no way omo MCA ndakore 3/4 road na ndindigalia quarter. Otherwise irabenga there is no need yogokora pale yo. Ige para omobera Kemuliko road etikaleta quarter way. I'm doing it. Yes. All right.